Seo sinn agaibh ma-thà, Fat Boy Finnegan le Honey, Don't Spit on My Omelette. Tha sibh ag èisteachd ri MacGiolla Mhìcheil air BBC Radio nan Gàidheal, còmhla riumsa, Iain MacGiolla Mhìcheil. Uill, dè do bharail ma-thà, a Mhàiri Flòraidh? Ò, uill, chan eil càil coltach ri òran gaoil, Iain. Ò, tha thu glè cheart. Tha mi glè chinnteach nach do sheall thusa riamh smugaid air omelette, eh? Ò, mo chreach. Cha do sheall, tha mi glè mhodhail. Ò, 's e, 's e, agus, uill, innis dhomh, ma-thà, a Mhàiri Flòraidh, dè mu dheidhinn omelette, a bheil thu dèidheil air omelette? Chan eil, 's e tè vegan a th' annam. Ò, uill, bidh an fheadhainn a bhas, chan eil a bheat air omelette. Chan e, Iain, vegan a th' annam, 's e dòigh-beatha a th' ann. Ò, 's e, 's e, 's e, dòigh-beatha gun omelette. Uill, dìreach a' goil na h-uighean, tha iad a cheart cho math. Ò, co-dhiù, co-dhiù, tha sibh ag èisteachd ri MacGiolla Mhìcheil air BBC Radio nan Gàidheal, còmhla riumsa, Iain MacGiolla Mhìcheil. Agus a-nis ge-tà, beagan ceòl country. Seo agaibh The Cattle Drivers le I've Been Riding for Days and My Cheeks Are Red Rose.